Аллагьу Таала, я Аллагь, тёбенлик булан сыфатланма барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. 602-нчи, ахырынчы гьадис шу бёлюкде. Ва ангьу, къайтарып Аби Гьурайратдан. Аби Гьурайрат асгьабаны гетген жума охугъан эдик. Ан Расулиллагь, Аллагьны элчисинден, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтды деп айта: «Мин хайри маашин наси лагьум ражулун мумсикун инана фарасигьи фи сабилиллагь». Инсанланы оьзлени яшавлугъу этеген лап да арив яшавлугъу, оьзю атын да тутуп, Аллагьны ёлунда къазават этеген адам. «Ятиру ала матнигьи», шону аркъасында уча дей. Давгъа бара. Бар чы магъа аты бар муна. Тарыкъ болса, къазаватгъа атлары барар бар гьали. Шо болса, барагъан деп айт. Къазаватда биз англадыкъ, дав этген сонг шондагъы затны алма да ярай. Шо къазангъан затынг лап да Аллагь учун давунг да дюр, къазанчынг да Аллагь учун. Лап яхшысы. «Куллама самиа гьайатан ав фазъатан». Гьар «Юрюгюз давгъа» деп къычырса, яда бир затгъа чакъырса, чабып чыгъагъан. Олай гьадислер бар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Тара алайгьи ябтагъил къатла», учуп чыгъып гете, оьлмекни излей туруп Аллагь учун, «вал мавта маданнагьу», оьлюм оьзюню салгъан женнетге Аллагь разилигин алмакъ учун къасты деп айта. Биринчиси. Пайхаммарны гьадиси бар, билип къоюгъуз дагъы да, къардашлар. Шу гьали мен айтагъан негет барыгъызда да болма тарыкъ. Ким оьзюню юрегинде негети болмаса, Аллагь учун давгъа болса, мен бараман деп негети болмаса, шу мунафикъликден бир хасият булан оьлгендир деген. Гьар бусурман адам, муна сиз де, мен де, барыбыз да негет этейик. Аллагь учун, имамлар да, алимлер де бир болуп, шу къазават этме тарыкъ, дав этме тарыкъ десе, иншааллагь, биз шоланы арасында болабыз деп. Шу болма тарыкъ барыбызда да. Мен къачып тез-тез гетермен Ставропольгъа. Аллагь учун герти дав болса, къачма ярамай. Бу питналар болагъан дав, булгъап биревлер, жагьиллер, о вакъти ярай таймагъа, питнадан тайып. Амма герти къазават буса, гьали бизде гьали ёкъ шулай къазават. Палестинде айтдыкъ бар деп. Палестинде болгъан булан дав барма герекми шонда? Алда эсгерген эдик. Палестинде дав болгъан булан гьали шонда къазаватгъа адам санав тарыкъ тюгюл. Онда башгъа гюч тарыкъ. О саялы онда бармагъа да гьали ончакъы маъна ёкъ. Маъна болса, иншааллагь, барыбыз да, Аллагь буюрса, барарбыз. Бу биринчиси. Ав ражулун фи гъунайматин. Къара, давгъа барагъан адамны къошду биринчилей, яда экинчи адам деп айта. Лап оьзю арив, яхшы яшав булан яшайгъан, оьзю маллар да алып, гъунайма малланы къозулар, балалары. Фи раъси шаафатин мин гьазигьи шаафи. Шу тавлардан бир тав башгъа чыгъып, шу малларын да алып, кёп малы болма шарт тюгюл. Ав батни вадин мин гьазигьил авди. Шарт тюгюл, ер башгъа къотанынг болма шарт тюгюл. Тавланы арасы буса да, тавланы уьстю буса да деп айта Пайхаммар. Юкъимус салата. Шонда намаз да къылып, ва юъти заката, шо малларыны закатын да берип, ва яъбуду раббагьу, Аллагьгъа да къуллукъ этсе, гьатта яътиягьул якъин, оьзгъар оьлюм гелгинчеге, лайса минан наси илла фи хайр, шо инсанларда яхшылыкъ булан тюгюл эсе къалмагъан адамлар шулар болур деп айта. Шолай, къардашларым, инсанлагъа къошулмакъ, питна боламыса, дав боламыса, шулардан айрылмагъа чакъырагъан гьадислер шу гьадислер. Ахырына тамам эте имам Навави шу гьадис китапны язгъан. Болса да деп айта, адамлагъа къошулуп, шоланы арасында сабурлукъ этип, къачып гетме къарамай, сен де, сен де, сен де, герти адамлар гетсе, о юртда ким бар къала? Шакаллар къала тюгюлмю? Шо шакаллагъа къоймай, Аллагь учун гертини де айтып, адамлар арасында сабурлукъ да этип яшамакъ о артыкъдыр деген. О алайка бинафсика, сен тавукъ не сюйсе болсун, нечик бола, уьюне от тюшген заманда яшларын къоюп оьзю къачагъан адам. Олай болма герек тюгюл деп айта. О, эгер эп этип болмаймысан, сен де, сен де динсиз къаламысан, сен де шо яман ёлгъа тюшемисен, шо вакъти гетмекни айтгъан. Шо вакъти, амма сен тюзлемеге боламысан, азына гьадислени гёремисен, тюз англама тарыкъ. Бир калиманы айтып, шону арасында бир калиманы айтып боламысан, лап гючлю давда къазават этген болурсан деди. Гёремисиз? Гьадислени шулай англамасакъ, интернетде онда-мунда тынглап, жагьил ёллагъа адашып къалабыз артда. Агьматхан, сен кёп сёйлейген болуп турасан. Халкъдан айрыл, ала, Пайхаммар айрыл деп айтгъан гьадисин де айтып сагъа. Сени бир якъгъа да йиберип, биз мунда къалгъан затны ашайыкъ, сюйген затны этейик деп, она олай булгъап къоюп бола. Сени иман ягъынгны къоллап, Пайхаммарны гьадиси бар чы, къара, Пайхаммарны гьадиси бар. Шулай адамлар яман болгъанмыса, гетип къал дей сагъа. Сени гетермейлине, оьзю гетмей. О саялы фадлу ихтилат бин нас. Сыйлыдыр инсанланы арасында болуп, жумасына да барып, жамаатына да барып, яхшы ерлерде ортакъчылыкъ да этип, зикру мажлислерде де болуп, авруйгъанларына гёрме барып, жаназаларына да барып, гьажатлыларына кёмек де этип, билмегенлерине уьйретип, ва гъайра залика мин масалим, дагъы да олагъа не маслагьат тарыкъ буса, шонда турсун деп айта. Лиман къадира алал амри бил маъруф, буюруп боламыса, тюз зат булан гери уруп боламыса, ва къамъи нафси, оьз нафсын да шо инжитмакъдан да тайдырып, оьзю де сабурлукъ этип боламыса деди. Шодур бары да пайхаммарланы ёлу, саллаллагьу алайгьи ва саллам, пайхаммарлар турмагъан тавларда, асгьабалар да турмагъан тавларда, халифалар да турмагъан тавларда, бары да имамлар да шолай халкъгъа къошулуп, халкъгъа динни яймакъны гьайында болгъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге гючлю юреклер де, иман да берсин, халкъны арасында туруп, гертини де айтып, ислам динни де яйып, олардан болгъан затгъа тайып, сабурлукъ этип, оланы оьтмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.